Choy. Ano na lang buwate para mahago sa kayo. Ako tong isa dito di ay. Lang daghanang ga birthday lang oy, oh. Dapat kay. Oh, pusing-pusing sa. Pusing sa. Nama. Sige. Sige na. Wisa, Choy, unsay wis nimo? Thank you sa Wisa ay nano. Long life. Long live. Sige na, blow the candle. Happy birthday. Kanda sa happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Butchoy. Oh, blow the candle. Happy birthday. Then, napa isa. Blokod na. Di na nang isa oy. Ayun na, oy, kana isa raman yan kanina. Isa raman gud niya kaki. Regalo raman na. Ano mo ng regalo? Man. Sige na. Okay na. Okay. Another blow. Dire. Dito ka. Bailo. Lagi dire. Suka ko din. Kami may posron kay Sige pa. Sige. Duko dia. blow. Yes. Hold the butsoy. Ano na? Ah. Ano si? Yan. Bunduta. Yes. Pinakalit ta. Yawa! Libre! Joy, pamasahin ako, Joy! Pamasahin ako! Libre pamasahin! Uli na ko. Mas kani sana pa ni. Humanag yun! Isa ka kiss gyud.